Bangladecor musolman, Bengalor musolman, sara biccor musolman ól zune la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah kolima foijjé de musolmanor maiya morot ól, baba, ze fuare mace sókru tiya diyóre añí fonná foraiyóre háfez banai, e fua ibá Rosulor hádis, bái, ek zorra misá óile, onora fozaile amal mili zai asé. Kiyamotor maçor maze gile, háfez fua ibáre dhak Allah hoibo, háfez fua, tui tor sinar maze Kuran hefzo goijjós de yián loi, duniyar maze añár Kuran baki accíl de. Tuáñra háfez ól no óita buli, duniyaittú añár Kuran miti zaito goi. Há? Allah, ó háfez sáb, tui añár Kuranore sinar loi, Kuran mutabek amol goijjós de yián loi, añí Allah tor guná maf gorí di félaiyi, tui jonnotot zagói, alhamdulillah. E bole bole fua jonnotot no zai, ar buddí tiyai táibo, Allar huzur sai táibo. Allah hoibo de, fua tore jonnotot zai tui no zor ká? Ettón fuaye hañdiyóre hoó de, Allah, duniyait añí Kuran ibá, zibá sinar loi hefzo goijjí, ze Kuran añí hefzo gorónor duara one añár guná maf gorí di jonnotot dor. E Kuran ibá añí mana mokkola fori faijjí de noó. E Kuran ibá añí fori faijjóm maze añár bafe 30 tiya diliyo. Maye hoitó de, ó fut, tor bafe tiya no diliyo, añí ma así de one boli ói. Añár ma, fua hefzana zagói, gamsa ar gira, denda ar bakuli, 50 tikka kanne laiye, ó tu, ina tolla tel besi dola uji de. Abar banda or gira kuli ó de, ina tolla sabun edde dail besi dola uji de. Gamsa or gira kuli, fuare tiya di háfez banai de ma. Fottek sapta maze 200 tiya, 100 tiya dóri di, hétar háfez banai de baf. Kewanor ibolokor maze añáre folnar zagi rakí di, tare boin dóri suzi di, añáre bad dil di zagi. Añí gorib maincór fua, añár bái uggwá birik filor maze kerani anot ham gore de. Añár báiye añáre asor bade háfez sábor mobailot kol gorí dahá, ó bái, gorib maincór fua buli nam kala no goris. Añí aite tolla fori aniyum, zuta aniyum, sendal aniyum bol. Añár báiye añáre bol di di fonná goraiye. Allah, aziya tui añár gunáre maf gorí di jonnotot dor, añár ma baf hoçé hoi no fari, añár zagir hoçé hoi no fari, añár báiyain hoçé hoi no fari. Allah, ítara sára jonnotot no zaiyum. E hoile Allah hoibo de, ó háfez fua, tui en ken salak? Tui ki hoibi de añí zani. Tor ma baf tor egana ucit, tore Kuran foribar cót help goijjíl de, saájjo goijjíl de, uore tuai zagói. Allar ejazot loi kiyamotor maçottú Kuranore foribar cót maze saájjo goijjíl de, egana ucit beggúnore ani Allar muntu tiya gorai. Allah hoó de, ó folana, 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 tuáñrar guná sobobe tuáñralla jahannam wajib ói gilgói. Kintu tuáñrar fua ibáye tuáñralla suarir gorónor duara añí Allah tuáñrar zibonor guná maf gorí di félaiyi. Háfez sábor fuañti tuáñra yó jonnotot zogói, alhamdulillah. من قرأ القرآن فاستظهره فأحل حلاله وحرم حرامه أدخله الله الجنة وشفعه في عشرة من أهل بيته كلهم قد وجب له النار. Nizor egana ucir bútottu jahannam wajib ói giyé goi de, 10 fua maincóre háfez sábe suarir gorí jonnotot nigói faribo. Alhamdulillah. Bái o dustó buzurg, héilla Kuranore añára aziya fissá félai di, duniyair fuzzí aindóre sóri lagai diyó de, foicá hamaibálla lagai diyó de, Duniyar fonná foribálla lagai diyó de, no foraito hoiddé no, iín ó fora laibo. Kintu iín foror buli Kuranore fit diya no foribó, Kuranore fisá felai no diyó, Kuranore mon do, Kuran mutabek amol goró, Kuran foredde ítarare ador goró. Añára óilam de insán. Ehón duniyar maze zedún insán asé, age zedún insán duniyait accíl, kiyamot aiyé foijjonto zedún insán duniyait aibó, tamam duniyar insánor beggúnor baf óiye de Adom alaihissalatu wassalam. Añára beggúnor baf hon de? Adom alaihissalam. الناس من جهة التمثال أكفاء، أبوهم آدم والأم حواء. Tamam duniyar insánor beggúnor baf óiye de baf Adom alaihissalam. Tamam duniyar insánor beggúnor ma óiye de ma Hawa alaihassalam. Baf Adomore Allah Robbul Alamine banaiyé de meçi di. Ze meçi loi Adom alaihissalamore Allaye banaibo, e meçire Allaye hoódde, "Ó meçi, إني خالق منك خلقا." Tui meçi loiyóre añí uggúa mohluk banaiyum, insán banaiyum. Tui meçi loi banaiyum de insán íba duniyar maze aiyónor fore, فإنهم أطاعوني, tará zodi añár etaat gore, tará zodi añár gulami gore, أدخلتهم الجنة, añí Allaye taráre jonnotot diyum, alhamdulillah. وإنهم عصوني, ó zomin, tui zomin loi, meçi loi banaiyum de insán íne, añí Allar naformani goríle, أدخلتهم النار, añí Allaye ítarare jahannamot di felaiyum. فقالت الأرض يا رب. Ettún maze zomine Allare foriyad goredde, "Ó añáre falodde Allah, أتخلق مني خلقا إن هم عصوك أدخلتهم النار." Ó Allah, tui añí meçi loiyóre eén hodún mohluk banabi niki, ze mohluke tor naformani goille jahannamot dibi? Eén hoi mottor فقال الرب نعم. Allaye hoódde, "Ó, añár naformani goille ítarare añí jahannamot di felaiyum." Eén hoi mottor فبكت الأرض. Zomine bole hañder. Halla hañder de. Onattú mata buli de. Halla. Jahannamot dibo de manúic ún Allah hone hañder de. Zomine hañder de. Zunore jahannamot dibo ún hañder ne naki kettali? Zunore jahannamot dibo ún sokka kelat. Zunore jahannamot dibo úne gerambut kelat. Zunore jahannamot dibo úne tas kelat. Ún Free Fire kelat. Iín 1xBet-ot thiañ marat. Jahannamot dibo de insán ólolla hone hañder. Hañte hañte فانبعت العيون من بكائها. Zominor hañdanittú hañte hañte nalkua bair óiye. Subhanallah. Zominor hañdanittú ki bair óiye? Nalkua deikkó né zominot? Bilor maze alsu dekílam de decót táite. Thánda faní hodin théngot bazile, ó Allah, hodin loi bátagile há foribo, wal bodi, forani, ene e hañdú foijjonto kuri far bañdí di, fanígin thénge ísi di, alsuwar cúru bát ainne mottor kuar farot boi bát háila de, iín kiyór hañdani? Há? Hotodin hañdibo? وهي تجري إلى يوم القيامة. Zomine bóle kiyamot aiyé foijjonto insán ókkololla hañdát tákibo. Subhanallah. Bái o dustó, jahannam yián ene amar cúmar jinis no. Beci bafedi jinis, beci dhoraibar zaga jahannam hoó de. Allah añára onora bekkúnore jahannamottú basi fare de éilla ham karbar goríyore, jonnotor girós gorí fare de éilla ham karbar gorí zaibálla Allah bekkúnore toufik ata forouk. Háir bái o dustó ar buzurgó, Allaye Adom alaihissalamore ze meçi loi bana fore, banaiyóre Allaye Adom alaihissalamore ziyót raká fore yíyot raikké. Rakónor fore Adom alaihissalatu wassalamor baáñtir 60 thanar añddittú, baáñtor 60 thanar añddi uoddá hottú ziyán beci behá asé, e behánor inti Adom alaihissalamor bibi ma Hawa alaihassalamore Allah ki goijjé? Faida goijjé. Tóile ma Haware Allah Rabbul Alamine faida goijjé de beháttú né uzuttú? Mató na bái. Tóile maiyafuaindor asól behá né náki uzu? Ze jinis noggúa thaim behá, ze jinis asólot behá, éilla jinisore honó maincé uzu gorí faribó né? Mesal, kuñuror les behá né uzu? Añára kemp wanor i bolokor manúic zedún así, bekkúne mili kuñuror les ekkán uddúa behá táke, nodi mazé bekkún añára tani uzu gorí felaiyum de hoilé, uzu óibo de náki síri zaibo de? Síri felai faribó de, uzu gorí faribó né? Kuñuror les zeén uzu gorí no fare, maiyafuaindóre yó Allaye asólot banaiyé de kiyóttu? Ei hísabe honikka uzu gorí faribó né? Mató na de. Aram no faribó. Buhári Córifor hádis asé, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formaiyé, فإن ذهبت تقيمه كسرته. Rosule formadde, maiyafuar behá dire tui uzu goittó saile, كسرته, síri felai faribi de, uzu gorí no faribi. Síra mani ki? وكسرها طلاقها. Tor bibire talak di, nekattú juda gorí felai faribi de, uzu gorí no faribi. Etolla Rosule formadde, maiyafuain behá tákibo, maiyafuaindóre tuáñra gono gono waz nosiyot ókkol goró. استوصوا بالنساء خيرا. Maiyafuaindóre ki goró? Ekká waz nosiyot goró. Waz nosiyot goille maincóre faida de. Eilla hággana waz nosiyot ya hoó asé de, eddúr asé de. Zodi waz nosiyot hín no tá, dinot dúijja dahati goríbo maincé. Dinot dúijja zeriba uggwá thani loiyóre deng uzu golibo. Etolla bái o dustó ar buzurgó, añí onora lamba goittó saidde no. Amma jan Hawa alaihassalamore Allaye beháttú banaiyé né uzuttú banaiyé? Ei hísabe ma sá ki sá? Zi sá, baf sá fut sá. Ma Hawa behá óiye dile, ma Hawar nosolottú kiyamot aiyé foijjonto zedún maiyafuain duniyait aibo, iín behá óibo né uzu óibo? Ze, yián maiyafuain uzu né behá? Namaz ere uzu uggwá nai. Behá e behá. E beha maiyafuain inore ki gorá ta foribó? No buzó? Nosiyot goró. Waz goró. Waz goille, وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. Imandar ore nosiyote faida de. Ei hísabe ki goró? Nosiyot goró. Dui nombor maze bisar alok goró. Tin nombor maze maro. In tofsil ar di hoiyum to. Tóile bái o dustó ar buzurgó, baf Adom edde ma Háwa dunu zonore Allah Robbul Alamine banaiyé de Allaye zominolla né náki jonnotolla? Matá no ze. Allaye banaiyé de ítarare, Adomore banaibar agottú Allah forishtar de hoóiye, "إني جاعل في الأرض خليفة." Zominor maze uggwá añáttu añár kuza lager, añár naeb lager, añár hókum ahkam ókkolore duniyar maze salai fare de, salai nizai fare de, héilla uggwá añáttu monucco duniyailla bana forer, insan bana forer. En hoiyé baf Adomore Allaye zominolla banaiyé de náki jonnotolla banaiyé de? Mató na bái, zominolla banaiyé de. Hotá no buzó? A báiyo, báiyo, dustó ar buzurgó, baf Adom edde ma Háware Allah Robbul Alamine zediyalla banaiyé re foóñsai der. Óre gundungula, tundungula, añí óddin añí no hoódde diri yar buzí tolla. Zediyalla banaiyé, ede lamai dibar cót Allah hoódde, "ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين." Allah formadde, "Ó baf Adom edde ma Háwa, tuáñra dunu zon zominot lamo goi. اهبطوا إلى الأرض." Zominor maze lami zagói. Lamedde, lamai de di ítara duizon ne náki beci de? Mató na de. Kintu Arobi grammar hísabe lofz اهبطوا joma ainne, ولكم joma ainne. Jomar zomir ainne. Yián mutallaka Jalalain Corifor maze lekédde, lamedde, Allaye tarare jonnotottú zominot lamai dedde duizon óileyo, duizonor bútore manúic beci asé na hom asé? Amar to asé de. Beci nai ne? Etolla lofz joma ainne. Tóile bái o dustó ar buzurgó, Allah formadde tuáñra baf Adom edde ma Háwa loi zominot lamo goi, zominot lamiyóre tuáñra hotodin zominor maze tákiba? ومتاع إلى حين. Hoek dinolla tuáñra duniyar maze faida uthai fariba. Tuáñra zominot zai hotodin táko goi. A bái o ze. Allaye, añí ki hoiccé de onorare yá hoiyum diya na. Baf Adomore Allaye zominot lamai dedde, baf Adom hoódde íba duniyar foóila insan ne ahér insan? Ana mató na. Foóila insan de insan, íba alaihissalam hoódde nobi ne pablik? Adom alaihissalam nobi ne pablik? Ana maitto na kaburi. Nobi ne pablik? Nobi. Nobi de nobi hon hoór? Íba morde mumin ne náki kafer? Nauzubillah. Mató na bái. Imandar ne náki kafer? Imandar. Imandar de imandar hon hoór? Nobi ne pablik? Nobi. Foóila nobi ne náki ahéri nobi? Foóila insan ziba Allah banaiyé zominolla, íba musolman ne kafer? Musolman. Íba nobi ne náki pablik? Nobi. Tóile bái o dustó ar buzurgó, Allah zomin yiánor mirasdar, zomin yiánor hókdar. Allaye foóila cúrur maze zominot fathai félaiye, musolmanore fathaiye ne náki beimanore fathaiye? Mató na bái. Tóile zomin yiánor hókdar ki musolman náki beiman? Baf sá ki sá? Mató na bái. Bafottú fuainde ki fa? Miras fa. Aiyó. Bafottú fuainde ki fa? Miras fa. Baf kafer, fua musolman, miras faibo né? Faibo né? Kaferottú musolmane miras no fa. Bafottú fuainde miras faite, baf loi fua loi dórmo hoán ówa foré, ek dórmo ówa foré. Tóile añárar baf Adom alaihissalam, íbattú añára miras faite, baf Adom alaihissalam musolman né beiman? Mato na bái. Tóile íbar miras añára faite, añárattú ki ówa foré? Adom alaihissalame zominot ai hókumot goijjé. Adom alaihissalame zen zominot ai hókumot goijjé, éilla íbar dóilla hókumot añára musolman ókkolottú gorí fara foribó né? Yá duniyair maze musolmane hókumot gorí farer né? Bafor miras fainné? Hotá iín buzáite saidé onoráre. Bafor miras fuainde fanné? Kiyá? Allah zomin yián banaiyé dé musolmanolla. Belure de Fiji óite, belgole de Brazil foijjonto, sára duniyar kuna kuna, China, Arab hamara, Hindustan hamara, Muslim hai hum watan hai, sara jahan hamara. Belure de Fiji óite, belgole de Brazil foijjonto, Cin óite, Arob óite, Hindustan óite, sára duniyar kuna kuna. Iín musolmanolla ówa foittó né beimanolla ówa foittó? Mato na de. Adom alaihissalamottu miras faidde óile añára, Adom alaihissalam nobi aiccíl, Adom alaihissalam musolman aiccíl, musolmanor miras aijja beimanor átot táki. Báiyo, duniyaittú aziya sára duniyar musolman zikka zaikka beizzotir cíkar, zillotor cíkar, zikka zaikka dud dud seiser cíkar, zikka zaikka musolman dóngco ódde baade, musolman zikka zaikka halak ódde baade, zikka zaikka beizzot ódde baade, izzotor cíkar, doulotor cíkar, musolmanor corman honó duniyait nái. Kiyólla ói giyé goi? Halake Allah zomin banaiyé dé musolmanolla, duniyar foila insan Allah zominot lamaiyé dé, musolman hísabe lamai diyé dé. E musolmanottú aijja musolmani báiyo, dustar, buzurgo, musolmanottú musolmanor miras gel goi dé, zominor hókdar añára musolman boni no fari dé. Añárar akaber ókkole, añárar murubbi ókkole, añárar boro boro Kuran buzóiya, hádis buzóiya, zun añárar boro boro akaber ókkol, matar tas ókkol asé, tará fakkare faiyé dé bóle, duniyaittú ehón musolmanor soddari zonor haron, musolman izzot no fonor haron, musolman beizzot onor haron diyan jinis. Hoán jinis de? Ó bái, hoán jinis? Ekkán óilde bóle tazyiul Kuran. Añára Kuranore fissá felai di diyan Allah. Añára kiyóre fissá felai di de bái? Ehón bortoman zugor maze báiyo, dustar, buzurgo, añára Kuran loi soloiya né náki lo loi soloiya? Lo mani buzó né, duniyai loi soloiya né náki Kuran loi soloiya? Kuran mutabek amol goróiya né náki Kuran manoiya né no manoiya? وہ زمانے میں معزز تھے مسلمان ہو کر، اور ہم خوار ہوئے تارکِ قرآن ہو کر۔ Sáhaba keram ridwanullahi taala alaihim ajmain ólor zindigi só. For example, onorare baicca gorí hoilé, Hozrot Umar Faruk rodiyallahu taala anhu, ibá iman anibar age Rosulullah sallallahu alaihi wasallamore háitto neillil de Umar. Rosulore ki goitto neillil de Umar? Háitto neillil de Umar. Toluwar daraiyore hañdot loi Muhammad sallallahu alaihi wasallamore háitto zadde somot nizor boinor de boinor zamair zubanottú foila cúrur maze ki fúinne de? Kuran de náki futi? Mato na bái. Ki fúinne de? Kuran fúni Hozrot Umar rodiyallahu taala anhu nobir dorbarot zai kolima fori musolman ónor fore, zedin lóti musolman óiye, edin lóti Hozrot Umar rodiyallahu taala anhu duniyar maze izzot faiye né beizzot óiye? Mato na bái, izzot faiye. Kiyólla? Hozrot Umar rodiyallahu taala anhu Kuranore fit diye né mun diye? Mato na bái, Kuranore matát loiye náki théngor tole diye? Há? Kuranore matát loiye, Kuranore mun diye. Kuranore matát lonor harone, Kuranore sinat lonor harone, Kuranore mun donor harone, Kuranore izzot goronor harone, Kuran mutabek amol goronor harone, Hozrot Umar duniyait izzot faiye né beizzot óiye? امت مرحوم کا جب تک قرآن پر عمل، شوکت ان کی ساری دنیا میں رہی ضرب المثل۔ چھوڑ کر قرآن کو مسلم حق سے بیگانہ ہوا، دین بھی رسوا کیا اور آپ بھی رسوا ہوا۔ Hozrot Muhammod sallallahu alaihi wasallamor ummot zetodin Kuran loi laiggé accíl, Kuran mutabek amol gorí accíl, etodin duniyar maze musolmanor izzot سگ بوم boni accíl. ضرب المثل mani بمعنی پیام سوئی سگ بوم. Musolman hoile gura duniyar maze maincé beci dhoraiye, musolman hoile maincé duniyar maze beci corman goijje, izzot goijje. Kintu ahéri zomanar musolman Kuranore fisá félai donor fore, zikka zaikka nize yó beizzot, nizor dormo yó beizzot. Mane zene, ehón so, añí onore baicca gorí ekkán hotá hoiyum. Ar 10-15 minit thaim asé. Ikká so bái. Ehón añára nizor góror hotá hoidde, onora bekkún añár koum, añár farailla, añár decitta, onora buzó. Añár górot duwá fua asé, dóro honó górot. Uggwá fua private forer, ar uggwá fua Kuran forer. Maa bafe honnúare tiañ beci de? De? Private forer dite só subject olla, ek subject olla 1000 tiañ dóre, só basalla 6000. Fottí mase der né? Mató na de. 1000 no dileyó ebbe hom 500 tiañ. 500 tiañ óile só basar maze ho házar? 3000. Fottí mase fua ibare der né? Ítare bek di diba ho házar tiañ, misá no hoiyó. Ebbe hom 1200. Íte sendar bútore di mal dini, íte gonji gat di diba gifini. No buzó? Ítar háta holom boi toi loi, bek tek loi, private ottu aidde deile, Amerikar Donald Trump or nati plane ot tulai neban. No buzó? Hefzahánat ziba fua fonná forer, nizor koumor ekkán thammai boyan gora modde, history boyan gora modde. Hefzahánat ziba fua fonná forer. Dibi cónibar din biyane madrasa zaibar cómot e sura Yasin fori, sura Kahf fori, cukrobar din mosjidottu neilde neilde baf lamar bazar zargói. Duri duri za dui nombor riyan tutu zigói, "Baba, aijja hefzahánat zaiyum boi." Bafe durge giri mari hoó de, "Tui hefzahánat zaibi ki nai no zani? Há! Tor mare hoi aiccí, za." Duri duri bua górot giyé ar maa loi doloira, maye hoó de, "Ó fut, tor bafe ki hoiyé de hoi faron na? Tui hefzahánat ziyánot fonná foror, hefzahánat yián bole mana. Ere taibolla mociri di diba yó mana, Kuran Córif di diba yó mana, zagir di di yián ó mana, riyal forot di yián ó mana. Tui bole tiañ no laibo, tou bole beinna dinai ke ke zaito mone hoile, dine 5 tiañ dóre, 6 dinolla 530 tiañ lo." E hoó de fut, baba, e 20 tiañ ekkán lo, 10 tiañ ekkán lo, diye az lo. Bái o dustó, Attái 30 tiañ dóri di, 37 kuri tiañ mace diyó de fuare. Private forat de ibare mace 3000 tiañ private hóssa diyó. Itare diyó de 120 tiañ. Kintu bái o dustó ar buzurgó, ze fuare private foraiyóre LLB degree luwaiyó, BSc, MSc, LLB degree luwaiyó, MBBS degree luwaiyó. Fua ibá Amerikattú degree loi aiyóre MBBS major loi fas ói, añár fua dhaktor ólo, dhaktor óiye, professor óiye, añár fua Sitang medicalot aiyóre 45 minit uggúa kus gorá de dhaktor ólo, añár fuar beton 30 lokkó tiañ. Héilla etor boro dhaktor óiye. E dhaktor óiye de fua ibare añí bura baf Kutufalongot así de ibáye. Fuare zodi medicalot saito zai, fet furer ar. Añí saito zai de baf, muk hoñtte hamailam tán nai. Bazuga di diba fara, butang hasgor mazi diba, ze hasgorore butang no mari, hasgor uore gua mazi butang lamar gua ani mari di de. Sendal findi di 45 tikka fara, ze sendalor e fita no. Illa baf zodi medicalor hospitalot zai, fuar loi dol ói giri duarot tiyai de óile, fuaye eton me dhaktor ólore kus gorar. Baf zodi duarot zai tiya, no do Allah de, fuaye deki bade dhaktor ólore en hoibo niya, duarot tiyai diba ar baf, ar babore boibolla ekkán ciyar do. Hoibo ne? Mato na? Hoibo ne? Ze fuaye dhaktori fonná foribar somot ze, fotto maze 32,000 tiañ bek foicá hóssa goijjí. Ze fua digiri loi boicce, ma muotilla rakíle, duti gilla ekkán cúnar siyol besi félaiye. Zaga 10 kani accíl, kintu 7 kani besi félaiye. Illa fua hospitalor maze dhaktor ólore kus goraibar somot babore foriso no der. Ze dhaktore duniyait babore foriso no de, illa dhaktor ibaye hailla bella kiyamotor maçor maze gele babore foriso dibo na? Mato na de. Duniyait no de dibaye, ahératot foriso di faribo na? Ó Arkanor musolman, Bengalor musolman, sara biccor musolman ól, zone la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah kolima foijjé de musolmanor maiya morot ól, baba. Ze fuare mace 120 tiañ diyóre añí fonná foraiyóre háfez banai. E fua iba Rosulor hadis, bái, ek zorra misá óile, onora fozaile amal mili zai asé. Kiyamotor maçor maze gele, háfez fua ibare dhai Allah hoibo, háfez fua, tui tor sinar maze Kuran hefzo goijjós de yián loi, duniyar maze añár Kuran baki accíl de. Tuáñra háfez ól no zaibo ni, duniyait tuáñr Kuran miti zaito goi. Há? Tolla, ó háfez sáb, tui añár Kuranore sinar loi, Kuran mutabek amol goijjós de yián loi, añí Allah tor guná maf gorí di félaiyi, tui jonnotot zagói, alhamdulillah. E bole bole fua jonnotot no zai, ar buddí tiyai táibo, Allar huzur sai táibo. Allah hoibo de, fua tore jonnotot zai tui no zor ká? Ettón fuaye hañdiyóre hoóde bóle, Allah, duniyait añí Kuran ibá, zibá sinar loi hefzo goijjí, ze Kuran añí hefzo gorónor duara one añár guná maf gorí di jonnotot dor. E Kuran ibá añí mana mokkola fori faijjí de noó. E Kuran ibá añí foribar somot añár babe 30 tiañ diliyo. Maye hoitó de, ó bóut, tor babe tiañ no diliyo, añí ma así de one bóli ói. Añár ma fua hefzana zagói sób, gamsa ar gira, denda ar bakuli, fanda tikka kanne laiye, ó tu, ina tolla tel besi dola uccí de. Abar banda hoór gira kúli hoódde, ó tin tolla sabun edde dhail bizi dola goijjí de. Gansar gira kúli. Fuare tiya diya háfez banai de ma. Fottek sátta maze 200 tiya, 100 tiya dóri di. Hétar háfez banai de baf. Kewanor ibolok maze are folanar zagir ekkil di tare fuain dóri suzi de are bad dil de zagir. Añí gorib maincór fua, añár bái uggwá birik filor maze kerani anot ham gore de. Añár báiye añáre asóror bade Háfez sábor mobailot kol gorí dahái hoóde, "Ó bái, gorib maincór fua bóli nam kála no goris. Añí aite tolla fori aniyum, zuta aniyum, sendal aniyum bóli." Añár báiye añáre bol di di fonná goráiye. Allah, aziya tui añár gunáre maf gorí di, jonnotot dor, añár ma baf hoçé hoi no fari, añár zagir hoçé hoi no fari, añár báiyain hoçé hoi no fari. Allah, ítara sára jonnotot no zaiyum. En hoilé Allah hoibo de, "Ó Háfez fua, tui en ken salak? Tui ki hoibi de nai zani? Tor ma baf tore gena ucit, tore Kuran foribar cót help goijjíl de, saájjo goijjíl de, hoçé tuai zagói?" Allar ejazot loi kiyamotor maçottu Kuranore foribar cót maze saájjo goijjíl de, egana ucit beggúnore ani Allar muntu tiya gorai. Allah hoibo de, "Ó folana, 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 tuáñrar guná sobobe tuáñralla jahannam wajib ói gilgói. Kintu tuáñrar boi ibáye tuáñralla suwari gorónar dara añí Allah tuáñrar zibonor guná maf gorí di félaiyi. Háfez sábor fuañti tuáñra yó jonnotot zogói." Alhamdulillah. من قرأ القرآن فاستظهره فأحل حلاله وحرم حرامه أدخله الله الجنة وشفعه في عشرة من أهل بيته كلهم قد وجب له النار. Nizor egana ucir bútottu jahannam wajib ói giyé de, 10 maincóre Háfez sábe suwari gorí jonnotot nigói faribo. Alhamdulillah. Bái o dustó buzurg, héilla Kuranore añára aziya fissá félai di, duniyar fuzzíyain dóri sóri lagai diyó de, foicá hamaibálla lagai diyó de, duniyar fonná foribálla lagai diyó de, no foraito hoiddé no, iín no fora laibo. Kintu iín foror bóli Kuranore fiddiya no foribo, Kuranore fissá félai no diyo, Kuranore muún do, Kuran mutabek amol goró, Kuran foredde ítarare ador goró. Faribá né incállah? Ek nomboror maze bóle, musolman duniyaittú mahrum ói zargói de, musolman duniyar hókdar boni no faredde, duniyar maze musolmane sordari gorí no faredde, musolmane duniyar maze president boni no faredde, musolman duniyar maze añáji nenge supar takotola decor girós boni no faredde, Kuranore fissá félai diyé tolla, musolmanor president uçé de uno, ódode helloi, sulloi, kulloi, buloi uçé de, jubba loi, fori loi uçé ya nai. Kuranore fissá félai diyé de tolla. Dui nomboror maze musolman fissá zonor haron, ettefakul muslimin, musolman ettefak homi giyé de tolla. Homan jinis koilam onorare, mato na bái. Ek nomboror maze Kuranore ki gorí, ki mato? Fissá félai di félai. Dui nombor, musolman ettefak ne naki na ettefak? Há? Bái o dustó, bái, añárare Facebook ot, YouTube ot, Google ot, bekkúne dahá de no ne, kiyá só báiya, haim, yá to ekkán loi, yá to ekkán loi, no buzó Allah de, duniyanore sira sira rakí, engori dóilla mottor bái bela faribo né? Mato na de. Faribo né? No faribo? Bái bela faribo. Haim dui sair 10 san 15 man gorí añí bekkúnore dola gorí bondá bandi félai dóile bái faribo né? Há? Aijja musolman haimor ekkánor sira táile ze bái bela fare. Bái o, Mondur gún Rasidongor gún loi no bonor, Rasidongor gún Busidong loi no bonor, Busidongor gún Aikkafor gún loi no bonor, Aikkafor gún Cottor loi no bonor, Cottor gún Mambra loi, Mambra gún E loi, E gún Gua loi, Guar gún Sendu loi, Sendur gún Copru loi, mil milap nai de etolla, sira sira loi de, musri bái bela de. Thík na? حالانکہ منفعت ایک ہی، اس قوم کی نقصان بھی ایک ہی، سب کا نبی دین بھی ایمان بھی ایک۔ حرم پاک بھی، اللہ بھی، قرآن بھی ایک۔ کچھ بڑی بات تھی ہو جھوٹے مسلمان بھی ایک۔ Tamam duniyar musolmanor Allah howa? Mato na ze. Tamam duniyar musolmanor Kuran howa? Tamam duniyar musolmanor kolima howa? Tamam duniyar musolmanor Kaba howa? Mato na bái. Tamam duniyar musolman jonnot zaibo de jonnot howa? Ekkán. Jahannam howa? Ekkán. Bekkín ek. Musolman ek nái. Ek ne dui? Zara, hora báto zara dórile ze báte hái felaibo. Musolman ettefak zodi ói óile, bái o dustó buzurg, duniyaye kissú gorí no faribo. پرواز دونوں کا ایک ہی فضا میں، کرگس کی نظر اور شاہیں کی نظر۔ Akacor maze ure de, hoilla cehara loiye de. Korgis hoile onora no buziba, onora buzibálla mesal lom de. Korgis mane hona hawa de no, buzibálla hom de onorare. Hawa ure akac bái, no buzo, hoilla cehara ure akac bái. Ure de zaga howan, mato na ze, hoilla cehara ure de zaga ekkán, hawa ure de zaga yián ódde. Hoilla cehara ziyán bái urer, ze zaga bái urer, hawa yó e zaga bái urer. Kintu hoilla cehara loi, hawa loi, urer de zaga ekkán óileyo, tara dunizonor niyot ek ne dui? No mato na ze, ek ne dui? Hoilla cehara ure de mari háibolla ne mora háibolla? Hoilla cehara mari há de ne mora há de? Mato na bái. Mari há de. Hawa eta? Há? Ure de zaga howan ekkán, no buzo bálla. Kintu hoilla cehara ure de ki háibolla? Mari háibolla. Hawa ure de mora háibolla. Sáhaba keram ól ze duniyait accíl, añára así de duniya yián ekkán. Kintu sáhaba keram ólor niyot loi, añárar niyot loi ek ne dui óiye? Sáhaba keram ól hoilla cehara accíl ne naki hawa accíl? Mato na bái. Sáhaba keram óle mari háiye de, beiman ólore maijje de. Kintu añára beiman ólore mari de ne naki mora gusso hái de? Báiyore báiye galali gorí dile, báiyore báiye gibot gorí dile, báiyore báiye tela dile di dile, mora gusso háilam de no na? Sáhaba keram ól accíl de hoilla cehara, añára óiyi de hawa. Bái o, hoilla cehara bonibálla cesta goró, mari háibolla cesta goró, ettefak óibolla cesta goró, Kuranore mon dibolla cesta goró. Wallahil azim, song goille misá no óibo. Ehón zodi musolman bortoman zugor maze zedún musolman duniyar kulor bútore así, duniyar mefor bútore así, musolmanor bútore zodi diyan jinis zodi fa za de óile, ek nomboror maze Kuranore zodi mon di de óile, dui nomboror maze tamam duniyar musolman ek ói de óile, incállah, Cina, Racia, no buzo, Cina, Racia, Amerika, Ferans, Britin, ze howan dec asé, howan sairgán no fañsgán, howan Amerika, Racia, Ferans, Britis, Caina, howan. E fañsgán dec boro boro dec, holar dec, boro dec, in beggúnottú musolmanor fot dóra foribo. Misá ne asé de, ona báfi so. Tamam duniyar musolman ek ói faijje de óile, tamam duniyar musolman Kuranore mon di faijje de óile, incállah musolman kamiyab ne naki fel? Ya fel ne kamiyab? Fel óiye de kiyólla? Kuranore fisá felai di, musolman hora báto zora boni di. E hotálla, bái o dustó buzurgó, halotor tokaza loi, onorare e hotá buzai di di, zehenot felai di di, ehón na, abba jan Adom aláihis salam Allah zominot fathai diba musolman, iba zominor giros, asol giros Adom aláihis salam duniyar, iba musolman, añí de honiyo musolman. Adom aláihis salam ze zominor giros accíl, Añí edde onottún Arkanor girós bointo mone hoilé, añí edde onottún Arkanor sefti loi, Arkanor maze nizor hók loi, zaiyóre zibon zabon goitto mone hoódde óile, Arkanor zominor hókdar kuwalaito mone hoódde óile, Kuranore mun do, tamam duniyar Arkanor musolman bái o dustó ar buzurgo, Bilet óite, Fiji óite, Belegor óite, Brazil óite, North Korea, South Korea óite, sára duniyar kuna kuna, zedún Rohingya ókkol ze ziyót asó, beggúne mobailor kuna sibi sibi, ek báiye ek báiyore galali gora bad di, cóñço boro beggúne ettefak óiyore, Kuranore mun di, nizor decót sefti loi zai faribálla, nizor decór maze azadi sáte zai faribálla, Allah añára beggúnore toufik ata forma.